Ronquido. Razones. Los ronquidos ocurren cuando no se puede mover aire libremente a través de la nariz y la garganta durante el sueño. Esto hace que los tejidos circundantes vibren, lo cual produce el ronquido familiar. Las personas que roncan a menudo tienen demasiada garganta y tejido nasal o tejido disquete que es más propenso a vibrar. La posición de su lengua también puede interferir con la respiración suave. Dado que las personas roncan por diferentes razones, es importante entender las causas detrás de sus ronquidos. Una vez que entiendes por qué roncas, puede encontrar las soluciones correctas para un sueño más silencioso y profundo, tanto para usted como para su pareja. Cambia tu posición de sueño. Acostado de espaldas hace que la base de la lengua y el paladar blando colapsen hacia la pared posterior de la garganta, lo que provoca un sonido vibratorio durante dormir. Dormir de lado puede ayudar a prevenir esto. Una almohada corporal, una almohada de cuerpo entero que soporta todo el cuerpo, proporciona una solución fácil. Le permite mantener el sueño de lado. Y puede hacer una gran diferencia. Eleve la cabecera de su cama. Una manera fácil de hacerlo es colocar varias tablas planas debajo de las patas en el extremo superior de la cama. Un par de cortas longitudes de 2×8 o 2×10 debajo de cada pierna deben levantar la cama lo suficiente como para hacer el truco. Perder peso. Esto ayudará a reducir la cantidad de tejido en la garganta que podría estar causando tus ronquidos. Puede perder peso reduciendo su general ingesta calórica al comer porciones más pequeñas y más alimentos saludables. Asegúrese de hacer ejercicio regularmente todos los días. También puede considerar ver su médico o un nutricionista para obtener ayuda. Limite o evite el alcohol. El alcohol relaja a la mayoría de la gente, y debido a que el ronquido ocurre cuando la garganta y la lengua están relajadas, el alcohol puede agravar el problema debido a la estado extremadamente relajado que puede causar. Esto podría empeorar tus ronquidos. Limite su consumo de alcohol o evítelo por completo para obtener una mejor noche de sueño. Dejar de fumar. Fumar irrita el tejido de la boca, la nariz y la garganta, lo que puede provocar hinchazón que obstruye las vías respiratorias. De hecho, la probabilidad de los ronquidos aumentando con la cantidad de cigarrillos fumados por día. Agregue terminar su hábito de roncar a la lista de razones para dejar su hábito de fumar. Mantente hidratado. Beber agua para mantenerse hidratado. Cuando está deshidratado, la mucosidad en la nariz y la garganta se vuelve más pegajosa y puede amplificar el sonido de los ronquidos. Si bien muchos de estos otros las puntas ayudarán a lubricar los conductos nasales. Si no está bebiendo suficiente agua diariamente, tal vez sea hora de comenzar a aumentar su ingesta. Sin embargo, no es solo el humo de primera mano lo que puede afectar su ronquido. La inhalación de humo de segunda mano puede causar los mismos problemas, especialmente en niños pequeños. Para la salud de todos, lo mejor es mantener un hogar libre de humo. Evite los productos lácteos. Beber leche o tener otros productos lácteos puede empeorar los ronquidos porque deja una capa de moco en la boca y la garganta. La mucosa se suma al bloqueo de las vías respiratorias. Además, trate de evitar comer una gran comida justo antes de acostarse. Cuando su estómago está lleno, puede empujar hacia arriba contra su diafragma y afectar su respiración rítmica. Dormir lo suficiente. Estar demasiado cansado en realidad altera la forma en que tu cuerpo responde al sueño, enviándote a un profundo estado de sueño que te lleva a estar demasiado relajado. Músculos.
Los músculos flojos en la boca y la garganta se hacen vibrar más fácilmente a medida que respiramos, lo que causa ronquidos. Practicar una buena higiene del sueño manteniéndose en un horario establecido de vigilia y sueño y asegurando que está recibiendo la cantidad correcta de sueño cada noche. Prevenir la privación del sueño. Use aerosoles nasales. Si su nariz está congestionada o seca, usar aerosoles nasales y enjuagues puede ayudar a irrigar y reponer la humedad que tanto necesita. Una solución salina simple. La solución a menudo es tan efectiva como las fórmulas medicinales. También puede intentar usar vapor para despejar sus senos, tome una ducha caliente antes de acostarse, o llene un recipiente con agua hirviendo y coloque una toalla sobre tu cabeza para inhalar el vapor. Para casos severos de ronquidos y apnea del sueño, se le puede recetar una máquina CPAP, presión de aire positiva continua. Hay una variedad de diferentes modelos, con algunos insertados en las fosas nasales mientras que otros tienen una máscara que cubre toda la boca y la nariz. Estos dispositivos funcionan al ayudar a mantener la presión en las vías respiratorias a medida que inhala y exhala, lo que evita que se colapse. Gracias por mirar estos videos, por favor comparte y suscríbete.